Tunin, khochen dola khothingin ana nit ho ana ngailhau hite. Kum sunga nikho kimang masapen chu Semang juneh ni ahin. Hiche ni le khosunga nupi jousen jubel adop khoma, haosa Semang pachong ho achep tho loi, adon tho loi um ahi. Semang pan jukhon nomtah a kidop a, koiman don loi in ti ngam umlou ahi. Hijeh a chu paochom toh a, na kisemang judop me kiti ji ahi. Khojeh. Khojeh kiti hi khovela dammo beiset alen teng, khopumpi dinga natset dan la dinga haosan khosampau koma khojeh kinit ahi tia kholhang asapsah jeh a, jeh kichang ji ahi. Lentah a kibol le ni sagi sung alut in, aneo jep ahile ni thum kinit ji ahi. Hiche khojeh kibol ni a kona koima kholche um talou ding, chule pam mi jong khosunga lut talou ding ahi. Khojeh hi akibol teng le khosunga mei jouse kithat ding, mihem tilouva gancha ho jeng jong upoh lou ding, chule ajing teng le meithah chu haosapu in a thempupa khutna kona kilah cheh ding bou ahi. Akibol dan: thing, saphulip, aitui, chule thingthu kisohal a hichu thempupan phui asap khum a, kholai sung, insung, chule khomol maljin lampi jouse a kithethang ahi. Chule amijat dinga kanpoh chun, anchun dang chule si le khi kimeh ho jouse chutoh khomol langa aga koidoh jiu ahi. Kanpoh chun, anchun ho chu thilha ho neh ding, si le khi ho chu alungman diuva kipedoh ji ahi. Chule anamse ho hi anam angaidana diuva kibol ji ahi. Sakhonit. Umpi sapol akikap bai le sakhonit akitin, umnit akibol e. Sakhonit ni le koima agampot ngaipoi. Umpi sahang toh akikitoh jeng ji e atiuve. Insung jeh. Khojeh khosunga dinga akibol bangin, insung khat jong dammo jal a kithoi akibol teng, hiche insung chu thempupan atep jat nikho sung chu insung jeh kimang ji ahi. Kotbeng jeh le vai a theuhing, nahing kikhai ji a, maljin lut ngailou ahi. Theu akikhai sunga hi inete vang ima tilou, maljin ahung le jesung kahiuve tia aseipeh diu. Chutilouva jong theu kikhai amu teng ule maljin dalha ahi. Chutilouvin maljin alut le akithoina chu moh hijat hitan, panna bei hiding ahi. Thempupan athen hon masangin maljin alut ngaipoi, jesung ahi akiti. Khosung mi vang ima tilou ahi. Vamnit. Khopi louhal jing nikho le khothingin vamnit akinit in ahi. Ajeh chu louhal ni le thilha akihal lih ho le athil kase ho, thilha ho inkote ikitopi kha le aphapoi ana tiu ahi. Dainit. Louhal jou, ni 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 thum jou hi daiphu le dainit kiti ahin. Hiche hi louva muchi phatna dinga khothingin daiphu kimang ahi. Thempu ho alhang kihom uva, lou jatna dai aphu diu. Hiche ni hile muchi jat jouse atu pat u ahin. Nilhah teng nupi ho alouva dai aphupeh hovin, thempupa ina belbing abuh uva, daiphu ju atiuva achep jiu ahi. Ajing nikho le koiman loulai kichon ngailou, mipin dainit akitin, ina akium e. Sahnit, umnit. Thise aum le, hoikoma gamthu hijongle, akijah phat phat le, umnit akibolin, hichu sahnit akitin, satha, galtha, tuiya thi, thala thi, hema thi, hitiho bang hi kinit in ahi. Thise. Tolthi gamthi jouse thise kitin, thise jouse leitol a kivui ngailou, tollhang a kivui ahin, hiche ho chu sah akinit in, sah nit ni le koima lou che, gam che, khol che aum ngaipoi. Anit lou le alou ma abit theipoi, ama avangsei akiti. Sah kiti hi thise kiseina ahin, langgol a kipo ho tollhang a kivui, thithui kibuh lou ho ahiuvin, tehse hon vanchu langa van gin thip lou hela, kongleng gin banga maojen juna ging khu amin vancheng mao kitin, sahtui kichu jong kiti. Hiche khu athi nia thitui buh lou, thitui kipe lou ho tui kichu ahi akiti. Nupi hanse hon chapang a i-el a um teng, sah vei nahi atiu khu, thipha a nathi lou ding ahi atinau kitamna a aman u ahi. Aban le, chonna dol a sa kibol dan ihin ngai kit diu ahin, hiche ho hi tulai khangthah tamjo ahelou i um diu katahsan in, hiche ho hi het dinga khohtah khat ahi toh kilhon a, abana pa jong ana ngah utin, upload hung kibol phat le ana ngaikhom soh kei kit uhite. Ahelou lai hon ihet soh kei na ding uvin share ana bol soh kei ute. Aban ana ngah kit ute.